Ddim yn ymddywiad rydyn mewn uwch tîm yn gwybod ddim a ddiwydion dyn nhw'n gwybod na sy'n llamser gwybod o beth o cynlluniau nhw'n wneud gyda Pantycelyn. So sut dyn ni gallu ymddiried yn nhw'n troi pedol ar ôl cytuno cadw lle ragor llynau. Ie, maen nhw'n deud bod nhw'n cael dros dro mwyn gwneud fel adnewyddu'r adeilad, ond maen nhw hefyd wedi dweud bod gen nhw ddim pres i adnewyddu'r adeilad, a dyn nhw heb roi dyddiad ail-agor. So pan oedden ni mewn cyfarfod ddoe efo Rodri Morgan, a ofno ni ydy'r neuadd yn mynd i ail-agor i neu na, a doedd yn methu ateb, so dyn ni'n cymryd hynna fel does na ddim bwriad o gwbl i ail-agor y neuadd. Pryder chi ydy dim cymaint ynglyn â cyflwr y neuadd a ella bod nhw eisiau gwneud gwaith adnewyddu, ond bod nhw ddim yn addo unrhyw beth ynglyn â bod y gymuned yn gallu mynd nôl yna. Ie. A hefyd, maen nhw'n rhoi taflu rhyw ffigurau gwirion am beth sydd angen i adnewyddu'r adeilad, ond y ffaith ydy tas nhw wedi wneud y gwaith yn flynyddol fel maen nhw wedi ar bob neuadd arall, fel cadw fo i safon, fos o ddim lle mae o heddiw. Dwi'n rili'n deall pam bod gwaith methu cael ei wneud dros yr haf, fel mae efo pob neuadd arall, oedd yna neuadd arall yn Aberystwyth, lle mae pawb yn gorfod symud allan o hynny er mwyn gwaith adnewyddu, maen nhw'n jyst yn wneud o dros yr hafau, a Pantycelyn di'r unig un lle maen nhw'n... Enwedig, nhw wedi dweud bod nhw'n troi lle mewn swyddfeydd gyda Cymraeg Edolion, so bod nhw'n gwneud a gwario arian ar dros y haf, beth bynnag, so maen nhw'n fel gwrthweud bod nhw ddim gyda arian, ond nhw'n fodlon gwario arian ar Pantycelyn ar achos arall. Petai'r Prifysgol yn cynnig neuadd wahanol ar gyfer y gymuned Gymraeg yn lle Pantycelyn am rwan, fysach chi'n cymryd hynna? Na. Mae yn dibynnu ar y garanti blwyddyn heb a bydd Pantycelyn wedi garanti fydd nhw'n rhoi'r pres fewn i Pantycelyn, adnewyddu Pantycelyn, a fyddwch chi nôl na mis Medi canlynol. Mae hynna'n rhywbeth arall, ond mae trystio yr uwchsyddogion bod nhw'n dweud wedi profi fod yn hollol does na ddim modd wneud. Felly, dyn ni'n trystio nhw i ddeud bod Pantycelyn yn mynd i ail-agor o gwbl.